Ciao ragazzi Ciao nagrazi Ciao nagrazi Ciuccio cazzi Ciuccio cazzi Grossi Grossi Come palazzi Come palazzi Ok bye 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 Pronto? Pronto Desidero Potremmo ascoltare della musica insieme Ma chi sei? Andrea Santin Andrea Santin Non ti conosco Madonna santa non hai capito niente dalla vita Eh? Sei basso e pigro cazzo Sei un nano di merda Ti ringrazio dei complimenti Ma chi sei? Andrea Santin Andrea Santin Non ti conosco Andrea Santin Guarda Sei sempre lì a farti le segone con due mani Figa Eh Puoi partecipare a farti le seghe Aspetta Chi sa che c'è pensare Perché chi minchia ne sa E allora non c'è il pisello E sessanta Rosalema aiuta Se tu non hai il pisello Che seghe tu ti puoi fare? Ciao sono Pina Ti piace divertirti Gioca con me Andiamo Andiamo a cacare Ciao ciao Pronto? Pronto Pronto ciao Ehi yo Bella Chi sei? Dell'annuncio? Andrea Santin Ah beh nome cognolo Gente raccontami un po' Andrea Santin Cosa fai di bello? I massaggi? Niente Mi annoio E tu come stai? Ma io Sto bene Nel senso che ti spiego Io non sono Avevo voglia di una cosa così Avevo voglia di Mi piace tanto I massaggi E i piedi Alle gambe Se ci fosse possibile Ah che bei piedi Mamma mia Senza però Eh? Esci con me domani Com'esco con te domani Perché non ti va? Ma perché non me ne spiega niente Abbi pazienza Cioè Ho voglia di una cosa così Non è che ho bisogno di uscire domani Devo trovare qualcosa da fare domani Eh sì domani sì Sei un po' una zozza Vabbè senti Quanti anni hai? 18-20 Sei un po' giovane Ho già capito Che hai voglia di comprare il cazzo così Tanto per ridere Ma Vedi un po' tu Questa Questa sfacciata Vabbè Comunque Sente È uguale Va bene così Andrea Santin Dai Ci sentiamo un'altra volta Ciao Ciao Dammela Chiamato esterno Ricevuto Riservato Pronto? Pronto Pronto? E io Bella Come? Bella È il dottore? Sì abbastanza Ah Mi scusi È proprio Il dottor Balla Balla Un attimo Che le passo il mio marito Che sta a letto Pronto? Pronto Prontissimi Tu lo guardi il tempo compà Eh Io Il tempo È l'unica cosa Che mi è rimasta Pio Non mi inchiate Quando ci sei Dunque Da dove ricominciamo? Tuo cazzo compà Non si alza Nemmeno con il Viagra Senti Bello Io Non ho capito Chi sei Non Desidero Ardentemente Saperlo Per cui Se ti togli Dalle palle Nel giro di qualche secondo Mi fai piacere Andatemi a Rompere Il pene In questo momento C'ho Una Un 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 omero Ingestato E Una gamba Ingestata Per cui Se la sentire Stronzate Che racconti tu Ciao Coglione Coglione